Princess Kia Parico, Princess Ezra Parico, Zenaida Tubia, Irene Baluyot, Richel D. Salazar, Catherine Rodriguez, Julieta Salonga, Aurea Kayanan, Corazon Bisda, Milagros Navarro, Dominga Kayanan, Rosalinda Yumul, Lucila Flores, Rita Chongco, Emelita de Dios. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis Rayleigh Laksa, Irineo Canlas, Consolacion David, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Diala, Rani Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir Family, Adolfo Garcia, George and Pam, Pineda and Santiago family, Ann Vichelle Santiago, Rudy and Reyna Ocampo, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Litter, Komi Sr. and Jr., Legion of Mary, Medi and Elena Villacruz, Sunny Alfonso, Chona Dizon, Boy Pekson, Arvin and Joy David, Sito and Susan Giao, Mr. and Mrs. Giao, April Lopez, Ramses and Mary Grace Hinco, Rolly Flores, Valentina Vitug, Ray and Shoni Vitug, Roland and Che Gasa, Nelson and Cynthia Aguirre, Bernard and Kisses, Lito and Bonet David, Jojo and Joan Hinco, Jack and Mai, KP and Jinky, Kat Vitug, Anken Aguirre, Erickson and Leah Rodriguez, Richie and Lou Mendoza, Narsen Sampang, Jojo and Karina Serrano, Rose Deirit, Rosario Manabat, Corazon Zuniga, Avelina Santiago, Rosita Romero, Corazon Barbasa, Ligaya Deirit, Wilma David, Cristina Lumanog, Josefina Serrano, Amelia Nuestro, Maria David, Mirna Roque, Ricardo Ibay, Jose Pinlac, Angelina Estrella, Socorro Ignacio, Feli Velasco, Catalina Ocampo, Juanita Cortez, Maria Sibug, Marita Angeles, Tom Parico, Marlene Sabado, Perry Anthony Ocampo. Para king birthday da ri Josuel de los Santos, Jervy Bacani, Barbara Juju Bacani, Cristel Jen Lumanog, Matthew Vicente Estopin, John Carlo Malyari, Edward Francis, Milo Kiana, Patrice Cabilao. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultz, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan, DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Joseph Tabanyag, Pontanos family, Stephanie Dimalanta, Vivian and Julieta Lapira, Abner Eugene Gozum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Natan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, Patty Madoli and BJ Mandutak, Chi and Jay Carreon, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Conrado Bisda, Rin Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova, Nisha, Neil and Nicole Ocampo, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melba Zuba, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justine Hinco, Max and Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, John Alfred, Alfredo and Alicia Kayanan, TJ Castro, Randolph Lator, Mark John Abarde, April and Aliana Marie Kayanan, Eileen Manyalak, Ramonita and Ronald Bolus, Aaron Cheryl Arceo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan, Warren Chamson, Irene Between, Joseph Alan Between, Gualberto Gozum, Victoriano Malig. Para king malagwang kapaldanan dari Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesati, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glendo Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Sacheus Meneses, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencio Ligario, Akiko and Teresia Chukamoto, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Dungca, Gabriel Ragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict Parico, Columbina Hinco, Jenny Ligat Bonton, Karen Bautista, Claro San Antonio, Erlinda Garcia, Juan Cauleng, Minerva Kayanan, Josie Hinco, Jerry Cruz, Juana Manlutak, Rufina Bauj, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Irene Guzman, Dolly Miguel, Jaime Pamintuan, Aiden Lopez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Melody and Simon de los Santos, Doc Mike Liangco, Maria Gracita Santiago, Araceli Valerio, Engineer Fred Menes, Elena Lacson, Jesus de Jesus, Sherilyn Aguilar, Relly Romero. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Marcelino, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena Cuevas, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serapin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Crescente, Feliciano, Elena, Rosario, Marcial, Remedios, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Piping Bituin, Prince Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harbin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Felipe, Paulina, Epleda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Marisa David, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Reynalda, Elena, Saturnino, Charmaine, Vicente, Jerry, Alice, Ruben Sr., Reynaldo, Elena, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Alfonso, Dolores, Avery, Jose Jr., Clarita, Carlos, Jimmy, Jesus, Joy, Clemente, Marcela, Susing, Crisanta, Chris and Jeff, Corazon and Demetrio Hinco Sr., Concepcion, Narciso Sr., Iluminada, Luding, Karing, Aden Joseph, Tito, Lourdes, Horea, Rogelio, Dionisio Rason, Alexander, Marilu, Ana, Roque, Macario, Gervasio, Teodora, Constancia, Milit, Josefa, Maria, Aurora, Elizabeth, Milagrosa, Josefina, Fortunata, Alejandra Canasa, Alejandra Calma, Concha, Teresita, Gertrudes, Maria Corazon, Corazon, Virginia, Herminia, Lourdes, Marina, Gundang, Milagros, Lolita, Serafin, Ronald, Gorgonia, Shiana, Amelia, Eli, Julieta, Melchor, Purita, Josephine, Escolastica, Manuel, Henedina, Deogracias, Petronila, Marcelo, Vivencia, Jacinto Jr., Mariano, Purita, Juanito, Seferino, Flora Ocampo, Estelita, Honorio, Arcadia. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung Biyernes king ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun, misan pa makatipun tamu arapan ning dulang ning Ginu, ban pasalamat kareng alang anggang grasyang pagkalub na kekatamu. Kaniting aldo mu rin pu pagmasusyan taya ing mumunang aldo ning pamagtriduo tamu para king pangadalan a banua ning Birhen Maria, kaladua ampon katawan. Aldo Biyernes, aldo pamanisi karing kasalanan, aldo pamagpenitensya. Ganakan tala retang sablang penandit, a pigkaimut tamu ing bie tamu kareng aliwa. Kareng penandit, e tamu binie ing makaparikil a saup a dapat tamu at agyu tamung ibie kareng aliwang tau, lalung-lalu na kareng taung magkakasakit at mangailangan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka, at idala mu ing tiwala mi king mipangaku nang kaganapan king tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, ipakilala mu king Jerusalem ing makasumaming bage depat na. Sabian mu king Jerusalem nung nanu ing sasabian na keya ning Ginung keyang Dios. Mibait ka king labuad ning Canaan, metung yang Amoreo i tatang mu, at Etea ya i ima mu. Kanitang mibait ka, ala mang memutut king kekang pusad, o menos, o menguskus asin, o memalut keka king lampin. Ala metung mang melunus keka, ban daptan na sa keka ing isanu pa man kareti. Kanitang mibait ka, ala metung mang makiburi keka. Miyugse ka king metung a malualas a marangle. Kanita na ku man linabas at ikit da kang kaso-kaso king sarili mung daya. Makabalut kang daya at e ku ayamyam ing e ra ka iligtas. Peparagul da kang anti ing metung a malabung a tanaman. Meragul ka at mesikan, ampong mitas at meging metung kang dalaga. Masanting ya ubug ing salu mu, at makaba ka buak, dapot lubas ka. Inyang pasibayu kung linabas karin, apansinan ku king dinatang na ing oras a sukat na kang malsinta. Binalut ke king kanakung imalan ing lubas mung katawan, at pengaku kung luguran da ka. Kasal da ka, at meging kanaku ka, ngana ning Ginung Dios. Kaybat na nita, kiningwa kung danum at inos ku ing dayang atyu keka. Kiskusan kung larung olibo ing balat mu. Pepaimalanan da ka king imalan a binurdahan. Dininan da kang sapatos a megawa king pekamasanting diling balat, at dininan aptas king buntuk a megawa king mapinung linen, at metung a balabal a megawa king seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininan da kang singsing para king arung mu, at tingga para karing balugbug mu, at malagung korona para king buntuk mu. Pelamutyan da ka karing gintu ampon pilak, at parating misusulud imalan a linen a sedang binordahan. Mengan ka king tinape a megawa king pekamasanting a yarina, at atin kang pulut panilan ampon larung olibo ban pagkabiayan mu. Alang kapara ing leguan mu at meging metung kang reyna. Mibantug ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mung leguan. Uling aku ing pepalagu keka. Iti ya ing sasabian ning Ginung Dios. Dapot gewa mung puhunan ing leguan mu at kabantugan, ban matudtud ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit keka. Dapot pakundanganan ke ing kasunduan a gewa ku keka, inyang kayanakan ka. At kambe mu, gawa kung kasunduan a manatili king kapilan pa man. Patawaran ku ing sablang kasalanan a depat mu, dapot e mu la kalingwan deti, at king dine mu, e mang man akwang ibuklat ing asbuk mu. Ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing kekatamu pung ipakibat. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ulitan taya pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. O Dios, yang talapagligtas ku, ya ing kanakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makaibe tula ing danum king mau. Pakibat pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na. Ipamalita yu, ban miparangalan yang lagyu na. Pakibat pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a depat na. Pabustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan yung ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Pakibat. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang keya, "Ipaintulut na wari ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning metung a lalaki ing asawa na pauli ning isanu pa mang kasasangkanan?" Mekibat ya i Jesus, "E ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan, kanitang kamumulan, ing miglalang gewa na lang lalaki at babai, at nganang sinabi, 'Uli nita, ing lalaki lakwan ne i tatang na at i ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung na la mu.' Inya e na la adua, nune metung na la mu. Uli nita, ing tau e no malyaring pikawan yan ding pisan metung ning Dios." Ding Pariseo kitang da keya, "Nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki bayu ne kawan ya ing asawa na, kailangan dinan ne pang katunayan king pamikawani ra, at kaybat malyari neng mikawani?" Mekibat ya i Jesus, "I Moises, pepaintulut nang adiborsyu yu la ring asawa yu, pauli na ning kesiasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Inya ngeni, sasabian ku kekayu, ninuman ing midiborsyu king keyang asawa, samantalang iti e ne man migtaksil, at kaybat mekiasawa ya king aliwang babai, mikakasala yang pamakipangalugud. At ing lalaking makiasawa king babaing kewan ya ning keyang asawa, mikasala yang pamakipangalugud." Sinabi ra ding alagad na keya, "Nung makanyan, ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pa ing e na makiasawa." Pekibat nang Jesus, "E bala nang tau malyaring makatanggap keng sinabi yu, nune reta mung pagkaluban na nang makanyan ning Dios. Uling miyayaliwa la ring kasasangkanan nung bakit atin taung e makiasawa. At ing e makiasawa uling katutubu ra ing e makiasawa. Atin namang e makiasawa uling deng aliwa sasarian dong e papakiasawanan. At ding aliwa e la makiasawa alang-alang king pamag-ari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamumulan ya pu, ali ya pu kamulalan. Pasensya na pu, migkamali ku pu pangasabi. Masaya ku pu kasi ing ebanghelyo tungkul ya kareng alang asawa. Aliwa pu ikayu, Tita Juding lalawan ku. Aliwa pu ikayu. Lalu na pu aliwa i Tita Fe. Aliwa pu ikayung lalawan ku. Bie. Nga tamu king Kapampangan, bie. Ulitan ye mu pu ing amanu, bie. Nanu pung burin, nanu pung Tagalog na ning bie? Tagalog na pu ning bie? Buhay. Nanu pung aliwa nang Tagalog ning bie? Bigay. Bie, buhay. Bie, bigay. Simple mu pu ing kekatamung pamigunam ngeni. Tungkul king bie, tungkul king pamamie. Ing orihinal na pu kanung kaayusan ning yatu, ing orihinal na pu kanung katatalakaran ning bie, ing bie, sukat yang mamie. Ing taung mamie, ing taung mabie, tau yang mamie. Ang buhay ay para sa pagbibigay. Amen? King kekatamu pung dimdam a ebanghelyo, kitang da reng alagad, kitang da reng Pariseo, uling pakirakpan de i Jesus, ngara kang Jesus, Obat mu i Moises, ngara kang Jesus, pepaintulutan na ing diborsyu, ngara ding Pariseo kang Jesus. Pero ing pakibat nang Jesus, "But in the beginning, it was not so. It was not so." Inyang kamumulan, e makanyan. Inyang kamumulan, e malyari ing mikawani. Bakit? Pakibat nang Jesus, "Nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa, at sila ay magiging isa. Sila ay magiging isa. Ang lalaki at babae ay magiging isa." Ang tanong, paano ang dalawa ay nagiging isa? Ikayu pung misawa, makananu yu pung asabing metung kayu mu? Ali ko pa siguru metung. O adwa ko asawa. Simple mu pu ing equation natin. Ang isa at ang isa, kapag pinagsama ay dalawa. One plus one. E, paano naging isa? Simple mu pu ing buri nang sabiang Jesus kekatamu. Deng aduang tau, maging lang metung, potang ing metung, binye ne ing sarili na king metung. At uling binye ne ing sarili na king metung, ala ne ing sarili na. Inya metung na la mu. Istung binye me, ala ne keka. At nya ing deng adua, maging metung la. Ang orihinal na kalagayan ng tao, ali mu pisasabiang misawa, ang orihinal na kalagayan ng tao ay ganito. Inibig, e wari pu, lawan yu, o te yu pu pansinan. Ninu pu kekayu ing minyawad king bie yu, anya atsu ya? Atin pu? Ala, bayu ta pa mebie, ala tamung bie, pero mipagkalub ya ing bie tamu. Ing buri nang sabian, ating metung a maganaka a migkalub kekatamu, bista man e tamu anyawaran. Bayu ta pa mebie, ating memie king kekatamung bie. Itang lubus maganaka, lubus malugud, ya pin ita ing Dios. Ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, mibait ka king labuad ning Canaan, metung yang Amoreo i tatang mu, at Hetea ya i ima mu. Kanitang mibait ka, ala mang memutut king kekang pusad, o menos o menguskus asin, at memalut keka king lampin. Ala metung mang melunus keka, ban daptan na mu sa keka ing isanu pa man kareti. Kanitang mibait ka, ala metung man makiburi keka, miyugse ka king metung a malwalas a marangle. Ing buri nang sabian, mibait tamu, liguran na katamu ning Dios, bista man e tamu kalugud-lugud. We existed, mibait tamu king yatu, ali pa uling karapat-dapat tamung mibait, ali uling karapat-dapat tamung munta kening yatu, nune uling malugud ya mu ing Dios. I want us to always remember this. There is nothing in this world that we deserve. Everything is given, everything is grace. Pakiulit po, everything is grace. Everything is grace. Ang lahat ay ibinigay, ing e gana-gana binye mu, anya sukat mu kekatamung mabibie, ing e gana-gana ibie tamu. That is our simple equation. Mag-aral tamu pu. According to Saint John Paul II, there are three stages king kekatamung bie anting tau. Mumuna, ing orihinal a tau. Pakiulit po, orihinal a tau. Pangadwa, sige, Tagalugan tayo po para mas aintindian de po agyang deng kayanakan kekatamu. Una, orihinal na tao. Pakiulit po. Pangalawa, sumasakasaysayang tao. Sumasakasaysayang tao. Pangatlo, sumasalangit na tao. Number one, ang orihinal na tao. Taong binigyan ng buhay, nilalang ng pag-ibig na umaapaw mula sa Diyos, kung kaya't lumabas mula sa Diyos ang kanyang pagmamahal, kung kaya't nagkaroon ng tao. Ing buri na pung sabian, the original state of man is love. Mibait tamung kalugud-lugud at lulugud. This is our original state. Anyang megawa ya ing tau, babie na ing kayang sarili, uling binie na mu ning Dios ing kayang sarili. That is the original state of man. Mag-alay nang tau. O tayo pu atatandanan ta pu, e wari nyang melalang ya i Eva ampong Adan, nanung karelang susulud? Ala lang susulud. Ala lang sasalikut, uling e gana-gana babie da king balang metung. That is the original state of man. Pero uling kaluguran ne ning Dios ing tau, uling kaluguran ne ning Dios ing tau, e ne pinilit ban luguran ne pabalik ning tau ing Dios. Dininan na katamung kalayan, dininan na katamung upaya babo da ring sablang bage king yatu. He gave us freedom and dominion over all creation. Inya linub ya ing kasalanan. Inya linub ya ing kasalanan. King sobrang lugud na ning Dios, agyang pang ing upayang gumulut tamu kaya, pigkalub na kekatamu. Agyang pang ing upayang painggulutan at pagtaksilan taya, pigkalub na kekatamu. Inya linub ya keni ing kaduang stage na ning kekatamung pangatau. Nanu ya pu ing kadua? Sumasakasaysayang tau. Historical man. Dinatang ing puntu na ayaw nang magbigay ng tao. Nabulok ang kalooban ng tao. Nabulok ang kanyang buhay. Parang kamatis, kapag hindi nagagamit, natatambak, anong nangyayari? Nabubulok, nasisira, parang regalong hindi nabibigay, naluluma, nasisira. Buhay na hindi nabibigay, buhay na ayaw magbigay, taong hindi nagbibigay, nabubulok. Pansinan tamu pu deng taung, o ikatamu mismu, detang taung e bisang mamie at palage da ala nong aibie king bie. Nanung gagawan da reng taung areni? Nanung lalapitan da? Detang taung e bisang mamie at taung bala da king bie da ala nong aibie. Nanu pung gagawan da reng taung areni? Bisyu. Bisyu. Alak. Droga. Bisyu. Upang mapagtakpan nila ang kanilang pangangailangan upang magbigay ng buhay. At balu tamu, alagpasan tamu mu ing keimutan tamu para ibie tamu ing kekatamung sarili kareng aliwang tau, kapamilatan na ning grasya na ning Dios. E tamu miras king kaganapan ning bie, nung e tamu anyawaran ning grasya na ning Dios. At bilang huli, nanu ya pu itang pangatlung stage na ning bie na ning tau? Sumasalangit na tao. The eschatological man. Taong sumasalangit. Ito ang ating mithiin. Ang ating mithiin ay mapunta sa langit, hindi po ba? Ninu pung e bisang munta langit keni? Ay, sorry po. Ing pangarap tamu, metung a ganap a bie. Buhay na naibigay ng buong-buo sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Kung paano tayo nilalang, nanu ta pu, makananu ta pu nyang melalang, melalang tamung mibie ya ing bie tamu, inya ing kapagnasan tamu mibie. Pero pauli na ning kasalanan, pigkaimut tamu ing sarili tamu. Pero ing paninasan tamu, ipagkalub tamu ing kekatamung bie. Kung paano tayo nilalang bilang mga taong binigay at nagbibigay, Bilang mga taong malilinis, mabuti, ang pangarap natin, ganun din tayo babalik sa Diyos. Lelangan na katamung mayap, ating kapagnasan tamu mibalik tamu king Diyos, anting mayap. Magkakatalo lang tayo dito sa buhay natin sa mundo. Simple mu pu ing paganaka kekatamu ngening aldo. Kung kutnan da ko pu ngeni, kung tatanungin ko po kayo ngayon, kung ano ang pinakamalalim na kagustuhan ninyo sa inyong puso, alam ko, yun ay upang maibigay nyo ng buong-buo ang inyong sarili sa pamilya, sa kaibigan, sa simbahan, nang walang pag-aalinlangan. Pero maraming balakid, maraming tukso upang hindi magbigay. Maraming pumipigil upang hindi tayo maging mabuti. Kung kaya't kailangan natin ng tulong ng Diyos. Kailangan natin ng kanyang grasya upang maganap natin ang ating pagkatao. Yan ang dahilan, hindi po ba, kung bakit nandito tayo sa simbahan? Dahil alam natin na sa tulong lamang ng Diyos, doon lang natin matututunan ibigay ang ating sarili. Tandaan natin, ang layunin ng Diyos sa ating buhay ay ibalik ang kaayusan, pagbibigay. Ang kaayusan ng buhay ay pagbibigay. E yu pu sana isipan a masyadu kong kalulu para alang aibie king bie. At deta naman pung atinan, e yu pu sana isipan a masyadu kong makwalta para e tanggap para karetang bisang sumaup kekatamu. Tandanan tamu, the original state of man is to give. Ala yang kabaldugan ing bie nung e tamu mamie. Bie, life. Bie, give. If you want to live, you must learn to give. This is the very simple wish of God for all of us. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Kapatad, mitmung kapanaligan talang ipalad king Ginu ring kekatang panalangin. Pakiramdaman no ring mamaus keya, nga tamung manalangin, pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para king meto balayan ning Dios, sana apalaganap da la at asane king bie ra ding aral nang Jesus, dikil king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para karing magsadyang kasal, mananu na sanang pakibaluan dang miyamasamas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, sana manatili lang tapat king metung at metung, midamayan king tula at kasakitan, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para kekatamung makatipun king pamagmasusing iti, sana ataguyud tala at apairal ding makakristianung tuntunan at gawi king pamibie-bie, at ingatan ing dangalan ning pamilya laban karing maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin deng sablang pengari a magnasang ipagkalub deng bie da karing karelang anak. Akit da sana ing karelang pangapengari king pamamierang panaun king pamanyese at pamibabata king pamagparagul karing karelang anak. Makanyan mu naman iyabe tala karing kekatamung panalangin deng sablang taung pinili rang e makiasawa, ban mas atagulaling da ing bie ra king pamaglingap karing taung mipagkatiwala, karing obrang mipagkalub karela, at king pamanyuyu da king Santa Iglesia. Manalangin tamu king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa ming malugud, birian mu ing mibait ya ing kekang Anak ban mikatawan tau at mipailalam king pamaningat di Jose at Maria. Maging uliran mi la sana ing alimbawa ning banal a pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang mititipun kami ban iyampang ding kekaming ain, manalig king kekang lugud, papagbanalan mu ke sana kapamilatan ning pamagkalub mung dake ning bie mu kekami, at kapamilatan niting Eukaristia, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampon nukarin man. O Ibpa, alang anggang mabie Dios a lubus mayupaya, pupurian ampon pasalamatan da ka para king pamanantabe mu at pamagmalasakit mu king yatu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Busal ning kaguluan ampon pamisasagsagan, balu mi king ika ing mitutuntun karing kaisipan mi king pamibalak kapayapan. Ing Espiritu mu babayu na la ring pusu mi, ding mipate-pate a kakua rang mipagmasalese, ding pikawani ning e pamikaintindi, mikakaluguran lang pasibayu, at ding bansa, abe-abe lang magdulap kapayapan. Panamdaman mi ing pamagobra ning Espiritu mu potang ing pamilaban-laban, pupupusan ning pamikaintindi, potang ing pamipagkamua, mipapawi pauli ning pakalulu, at ing kapagnasan gumanti, babie dalan king pamamatawad. Uli nita, e kami sukat patugut pasalamat ampon pupuri keka, kagum da ring sablang koro ning banua, daralit ming alang tuknang ing kekang ligaya. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, pipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ya ing dalan papunta king metung at metung. Uli nita, pagmasusyan mi ya itang pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabilin nang daptan mi. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ne dinaun ing bie na para kekami, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu." Kayari ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka king kayapan mu. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku." Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu a Dios mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampon pangasubli nang mebie. At daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, O Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na at apakayap karing anggang sugat ning panamdaman, pati na karing pamisasagsagan mi. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilyan na ing pamakisanmetung mi king talasuyu mi i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing banal a kapulungan mu maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, ampon kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, a ngeni matudtud na king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mu bukud ing makibalu king kasalpantayanan da, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol ampon sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu lipat ning kekatamung kainan at kasalanan, maus tamu kaya ngeni mitmung kapagtiwalan kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, samantalang babie me kekaming katawan at daya ning kekang Anak, antabayanan mu ke sana king kekang Espiritu, bara kang aparangalan e mu karing labi mi nune pa naman king pamibie-bie mi, ba keng makalub king kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, paligayan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.